Tawapati kaypi maypichus nin batalla nin anchaypi anchaypi nin niyta munan awqanakumanchu waykusunchis mana sumana mana sumana. Kunamin rimasunchis huk chay imayman sucedishan kay kawsayman rimasunchis huk chay imayman sucedishan kay kawsayninchisman hina chayman hina kunan nasunchis rimaykusunchis chayqa qallarisunchis ari rimayta kunaman qallarisun imaraykuchus kaypi kaskan imaymana nisqakuna. Cumpleaños en quechua se dice wata hunt'asqa. Y si quieres decir feliz cumpleaños mamá, dices kusisqa wata. Kan Giovanni Chumacero, Sutuymi kan Giovanni Chumacero, Sutuymi kan Giovanni Chumacero, Huk, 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 Iskay, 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 Kinsa, Kinsa, Kinsa. Ari, yachashanki unaynaka wamuskaita, kunan mikanwan tusususak. Rikurunni kawayniki kawamuwaskanta, rikuchiwañan riskaita. Y minayta nuqa kani Cipriano, chaykunaman qallarisunchis kay musuq videowan qallarisunchis pacha.